Na ling angu hijuk tana mar Chora Sagen ria, ona 10 class re ria syllabus tana. Enre chunur mina nel honor, nel honor ria kani chi kata ria nenre ono anal koling agu juju kada. Endo mar tundu jong bu neleya, nel tundu jong bu nele nanga kono anal ko bu sumjau. Endo mar bu neleya arpa. Endo pure kagari kete 1 number re kono nika mina. 1 number re kono oban tana. Samir do okon school re parao kena? Nina do chunur mina nel honor chi part mina nel honor. Enrea kono anal ko tana. Endo Samir do okon school re parao kena? Endo nimpara anal ko bu salai chilike, ma re mina Lupung Gutu school re, chi a re mina Ranchi school re, chi u re mina Golika, chi u re mina Jagannathpur. Endo nenre abena anal ba tana, ui re mina Golika. Golika school re parao ken taikena. Endo mar arpa bu le 2 number re kono. 2 number re kono re oban tana abena kono. Samir school chimin kilometer re seno chi senoa? Samir do chimin kilometer school do seno taikena, chi seno taikena? Endo nimpa anal ko olakana chilike, ma re mina 2 kilometer, chi a re mina 5 kilometer, chi u re mina 7 kilometer, chi u re mina 10 kilometer. Chimin saninge seno taikena school? Ua ayata mente. Endo nenre abena anal ba tana. A re mina 5 kilometer seno taikena. Endo 5 kilometer seno taikena. Endo mar arpa bu le 3 number kono. 3 number kono re oban tana, Samir do matric okon division te pass leda? Endo Samir do Matric e ol led taikena, endo matric e ol ked tayom do chimin division te chi okon division te pass led taikena. Endo ninpare hanal ko ol akana chilike mara mena third division te, chi ara mena second division te, chi ure mena first division te, chi ure mena chautha division te. Upa nina inkana ando. Auri tabu. Auri mid donte. Endo mara endo, enre abena hanal hobao tana. Uire mena first division te pass led taikena, first division led taikena. Endo arpa bu le mara 4 number, 4 number re kono bantana. Samir do Ranchi seno tan re okon gari te seno yana? Endo Ranchi seno taiken do okon gari re dubian taiken, chi okon gari te seno taiken? Ninpare hanal ko ol akana chilike mara mena tempo, ara mena Commander, ure mena bus, chi ure mena bike. Endo ninre abena hanal hobao tana, uire mena bus, bus gari te seno en taiken. Endo mara arpa bu le kono. 5 number kono bu leya. 5 number kono bantana. Samir bus te Ranchi seno tan re okoe lo kin napam lena? Endo chimite bus re dubekan taikena, apateke dubekan taikena. Endo boro hijuk taikena, first bar chi, pahili bar re gari chi nen saning pa seno taikena. Idu ho ko chiliken ko mena kowa, okon par mena, idu chilike mente nama ho ko lo chilike jagar japagar ko jana aro esu buru buru noge ada taikena. Endo seno taikena. Endo okoe bus re do okoe lo kin napam yan taikena? Endo ninpa hanal ko ol akana. Mara mena Raju, Chi R re mena'a Ghanshyam, Chi U re mena'a Mohan, Chi U re mena'a Bijay. Endo chike nutum ti ni lo'o kin napameyan taikena? Chikin judi ene mente napameyan tai. Nenre hanal bao tana, A re mena'a Ghanshyam. Ghanshyam nutum ni lo'o kin napameyan taikena ni. Kin kupuliyen taikena. Endo Ghanshyam chi, ena do diku nutum, ando ho nutum do gono nutum ti. Gono nutum ti taikena. Gono chi Ghanshyam meni. Endo ai lo'o kin napameyan taikena bus re do. Kin napalemeyan do ayo Ranchi ge seno taiken do kin senoa. Do arpa bu leya mar 6 number kono. 6 number kono re bu leya. Bus gari te adoyen te chiken gari te kin senoyana? Bus gari te kin adoyena. En chana do college te ado chiken gari te kin senoyan taikena? Endo nenpa hanal ko olakana chilike ho, A re mena'a taxi, R re mena'a bike, Chi U re mena'a tempo, U re mena'a Commander. Endo chiken te kin senoyan taikena, chiken gari te? Endo nenre abina hanal ba tana, U re mena'a tempo gari te kin senoyan taikena. Tempo enta joka tempo te kin senoyan taikena. Endo mar arpa bu leya 7 number kono. 7 number kono re bantana, college reya nutum chena taikena? Endo Ranchi kin sen len taikena, Ranchi college. En college reya nutum do chene taikena? Endo okon re bor te kin idi tana chi okon re bar te kin idi tana, en reya nutum chene taikena mentana. Nenpa hanal ko olakana chilike ma, A re mena'a Degree College, Chi R re mena'a Saint Xavier's College, Chi U re mena'a Tata College, Chi U re mena'a Inter College. Endo nen reya Abena hanal hoba tana, A re mena Sant Xavier's College. Nutum taikena Ranchi riya do Sant Xavier College Ranchi mente taikena. Endo Ranchi do kany ol tada. Endo mar arpa bu leya kono, arpa 8 number kono ru leya. 8 number kono re hobantana abena kono, Angrej somay re okon taa ho koko pase goj ko taikena, entaa ra nutum do chena? Okon taa re Angrej ko somay re en ho ko pase ko ema ko taikena, chi phasi ko ema ko taikena, entaa riya nutum do chine taikena, chi chine mena? Endo nintaa re hanal ol akana chilike, hanal ko latar pa re, wa re mena Phasipur, chi A re mena Phasi Tunguri, chi U re mena Phasi Nagar, chi U re mena Phasia. Chine nutum mena? Inta okon taa ko pase ko taikena Angrej ko somay re. Endo inta re nutum chine mena, chine taikena? Endo ninta re, ninta abena hanal hoba tana, A re mena Phasi Tunguri nutum taikena. Chi Phasi Tunguri mente mena inta. Okon taa chi Angrej ko somay re ho koko phasi ko ema ko taikena, chi ko pase ko taikena. Endo mar arpa bu leya, arpa bu leya 9 number kono re, 9 number kono re hobantana abena kono. Morabadi redo okoya sombondo taikena? Endo Morabadi redo okoya sombondo taikena? Endo ninpa re hanal ol akana chilike, wa re mena Samira, chi A re mena Padara, chi U re mena Ghanshyama, chi U re mena Samira hatu ren kowa, Samira hatu ren kowa sombondo mena taikena mente. Okon kowa sombondo taikena? Endo nenre abena hanal hoba tana, U re mena Ghanshyam chi Gonuwa sombondo taikena. Endo mara arpa bu leya 10 number kono. 10 number kono re hobantana bena kono. Tiger Hill chitane te china kokin nel kida? Chimite honor tekin seno en taikina, honor tekin seno en do Tiger Hill chitan kin rakab ena. Chitane te chine chine kokin nelam kida? Nipare hanal ko ol akana chilike, oa re mena Birsa Stadium, chi a re mena Ranchi sahar, chi Ranchi pura kin nel namo taikana, chi Ranchi sahar mena, chi U re mena jahaj ko, chi U re mena train ko. Endo nenre abena hanal bao taikana. Abena hanal bao tana A re mena Ranchi sahar. Endo Ranchi nel namo taikana, pura Ranchi sahar nelo taikana. Endo naga hanal bao tana. Endo arpa bu leya mara tundru reya kono bu leya. Tundru reya kono 11 number reya kono bu leya mara. 11 number kono hobantana. Birsa Stadium redo chiken inung reya badabadi ko hobana? Endo ene miteng Birsa Stadium redo chiken inung reya badabadi ko bao taikana? Chiken chiken inung reya ko? Endo ninpa hanal ko ol akana chilike. Moa re bu neleya. Moa re bu nel name tana kabaddi, chi A re mena football, hockey, chi U re mena cricket, chi U re mena sport, chi niretiya. Endo nenre abena hanal bao tana football. Football hobao, football ente hockey inung hobao taikana, chi badabadi enre hobao taikana. Uru riketa. Endo mara niming ge kono taikana. Niming jong re nina ko bu uru riketa acha. Video kore hijuk redo mendo te mendo hijuk redo enre adinga bu nam dai. Endo mara sabin ko ninta jong nel beta ken lagid sabin ko aling pate esu esu bitiem ando juhar.